Ministériu Edukasaun kontrata profesór husi Portugal 100 resin, hodi koloka ba eskola CAF iha territóriu nasionál. Antes ne'e reprezentante Embaixadór Portugal iha Timor-Leste hatete, profesór 100 resin husi Portugal sei mai tan hodi hanorin iha eskola CAF iha munisípiu sira. Ho nune'e Ministra Edukasaun informa, Ministériu Edukasaun presiza profesór hamutuk 150 resin husi Portugal atu koloka ba eskola CAF sira ne'ebé maka estabelese iha kada munisípiu. Iha ona 69 pessoas mak iha ona Timor, sei iha tan terseira faze, sira sei mai atu kompleta 100 e tal profesores, por volta de 150 profesores mak mai, sei koloka iha CAF iha munisípiu hotu, inklui mós iha Ataúro ho Maubisse. Ne'e, tuir ona be, tuir dadus ne'ebé mak iha, ita iha tiha ona números de profesores CAF iha kada eskola. Ánimu ema hakarak hatama ema nia oan eskola iha CAF ne'e aas tebetebes, iha Dili ita sei iha CAF ida tan iha munisípiu Dili. Ita iha ida ona iha Taibesi, maibé sei loke tan eskola CAF iha área Comoro nian. Tuir planu Ministériu Edukasaun, iha tinan 2026, sei estabelese tan eskola CAF iha postu administrativu Dom Aleixo, munisípiu Dili. Ekipa kobertura, GMN.